Nǎwe élɔ́ ɔ́, mǐ nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Talétalénɔ, bɔ é nyí ɖyɔ̌vǐvú ɖé ɖo TikTok ɔ́ jí, bɔ é kpódó dɔ̌nkpɛvú e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Alain Kenneth kpó é wɛ nɔ xɔ́ntɔn mɛ wá yi. Yě nɔ xɔ́ntɔn mɛ, yě nɔ relation mɛ bó ná da yěɖée lɛ́ɛ, bɔ Talétalénɔ wá da agba. É wá mɔ Parisien bó jó Béninsien dó. Bɔ mǐ ka sɔ́ si gbɛ́ nǔɖé n'i ǎ, ɖó mɛ e zé ká bó zé agban é wɛ tunwun ée ná nyɔ́ n'i é, hǔn mǐ mɔ ɖɔ Parisien wɛ nyɔ́ n'i. Fí e mǐ ka ɖe din é ɔ́, audio ɖokpó fuité. É ɖɔ xó sɛ́ dó mɛɖé bɔ mɛ ɔ́ wɛ ma nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn, mɛɖé sɔ́ tunwun ǎ, bɔ é cí ɖɔ lé é kpódó Parisien ɔ́ kpó yě ko lɛ́ ɖo gblěgblé wɛ, yě ko lɛ́ ɖo kícákícá cí wɛ. Bɔ fí e mǐ ɖe din é, é ba bónú Alain Kenneth ná lɛ́ kɔ wá gbɛzán tɔn mɛ. Nǔ énɛ́ ɔ́, é ka ɖo possible ǎ, é ka tlɛ sixú nɔ possible gbeɖé kpɔ́n ǎ. Ní ɖɔ Alain Kenneth ná bo tlɛ wá yí gbe din hǔn, é ná sɔ́ mɔ dó ɖe sin ná kpowun wɛ é ná nyí. É ná sɔ́ lobo ná sɔ́ dó ɖe sin ná kpowun wɛ é ná nyí, é sɔ́ sixú da ǎ. Ɖó gbǒ ɖě ɔ́ dó ɔ́, gbǒ ɖě ɔ́ ná tunwun, mɛ ɖě ɔ́ ba, mɛ ɖě ɔ́ ná ba. Hwan e fún wɛ ɖyɔ̌vǐvú énɛ́ ɖe ɔ́, mɛɖé sixú yí gbe tɔn ǎ. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Hǔn nú ɖɔ un wá húzú kpan nukɔn mi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé ayǐkúngban e nɔ dó gesí mi lɛ́ɛ é ɔ́, ɖě nɔ ɖó tagba, ɖě kɔn ɖó problème ǎ, ɖě nɔ nɔ litige mɛ ǎ. Ayǐkúngban téwúngbéjú kɛ́ɖɛ́ nɔ dó gesí mi, bɔ élɔ́ ná dó gesí nú we wɛ un ɖe din é ɔ́, wlán nǔ mì ɖo WhatsApp jí, +229 96 53 20 94 ɔ́, a nǎ mɔ ayǐkúngban xɔ dó axi ɖagbe mɛ ɖo Tɔ́ribúsi tó, Gbóvíe Zomayixwé Kókaxwé, mǐ ɖɔ 4 kilomètres dó goudron, zone en cours d'habitation. Gblogblo ayǐkúngban tɔn nyí 450 mètres carrés, 1 million sa nǔ wɛ mǐ yí ɖe. Ní ɖɔ a sixú jɛ akɔ xá mǐ ɔ́ ná nyɔ́. Mǐ ɖo Kútɔ́nú mɛnɔtɛn église catholique xóxó ɔ́ sín vɔ̌ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, è nǎ wa súnnu jɔ ba ɖó ta hwetɛ́nu, ba nyí mɛɖé hwetɛ́nu. Ɖó mɛ e sín kwɛ́ xó ɖu wɛ mi nɔ ɖe bó nɔ yí ɔ́ bǐ xwíí wɛ nyí gbɛtɔ́ ɖagbe ǎ. Súnnu azětɔ́ lɛ́ɛ ɖe bɔ a ɖu kwɛ́ yětɔn bó yí ɔ́, è nǎ ɖó bǔ we, bɔ a nǎ mɔ fí ɖě bó nɔ gbeɖé gbɛ towe mɛ ǎ. Súnnu ɖě ná hɛn we ɖó xɔsá gbeɖé ǎ. A nǎ nɔ relation ɖě mɛ nú 4 mois ǎ, bɔ è nɔ ɖó bǔ tɔn mɛ. Mi mɛ e kɔn ɖó bǔ énɛ́ lɛ́ɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ é ɔ́, é nyɔ́ ǎ. É nyí ɖɔ mǐ wá bó encourager mi wɛ ǎ. Mais hwenu lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ wá mɔ ɖɔ hwɛ yětɔn jɔ. Ɖó Talétalénɔ énɛ́ e ɖo agun mɛ nú Alain Kenneth din é nyí ɖɔ lé blǎ e ko blɛ́ dó ananá mɛ, kabǐ e ko yi blɛ́ dó fí e è nǎ blɛ́ dó é din bó ko sɔ́ kpó kpɛn bó sɔ́ ɛ jínjɔ́n ayǐ bónú è ɖɔ nɔ fínɛ́ ɔ́, é nɔ fínɛ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada wɛ din ɔ́, é ná wá ɖo Parisien ɖě mɔ wɛ din bó ná ɖo avion classe dó wɛ bó ná ɖo gun mɛ ɖa nú mɛ lɛ́ɛ ba yi wɛ ǎ. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Un ka ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ lé wǎn yíyí bó ɔ́, é ɖe mɛ e ɖó ná bɔ é gɔn ma ɖi é ǎ. Wǎn yíyí bó, ényí mɛ e ɖó wǎn yíyí bó nú we ɔ́, é nɔ ɖi ɖó Dieu est amour. Nǔ e ko nyí wǎn yíyí é bǐ xwíí ɔ́, Mawu nɔ dó acɛ jí. Hǔn mɛ nɔ ɖɔ éeǒ, è sixú ɖó bó wǎn yíyí bó mì ǎ, nyɔ̌nu ɖé sixú, súnnu ɖé sixú gba sé mì ǎ, adingban ɖé hwi ɖé blɛ́ a ɖe. Awe jɛ jí ǎ wɛ, Mawu ka lɔn bɔ mi ná lɛ́ jɛ jí ǎ. Hǔn Talétalénɔ mǐtɔn din ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ súnnu jɔ ná wa wɛ éyɛ́ ɖe ɖo gbɛ tɔn mɛ ɖó vidéo kabǐ audio ɖě fuité ɖě tɔ́n bó jɛ gbɛ ɔ́ jí bɔ mǐ se din wɛ nyí ɖɔ lé é kpódó Parisien kpó ko lɛ́ jlɛ́ ɖɔ, bɔ Parisien ɔ́ cí te bó yi súnsún photo e kpó éyɛ́ kpó ɖe bǐ xwíí sín page tɔn TikTok jí. Mɛ ɖě ɔ́ lɔ cí te yi súnsún vidéo lɛ́ɛ bǐ xwíí sín page tɔn TikTok jí. Hǔn relation énɛ́ ɔ́ ko lɛ́ ɖo nǎ gblé wɛ nɛ́, bɔ é ná lɛ́ byɔ́ relation ɖěvo mɛ. Xwe ka sisɛ yi, azǎn ɖo azǎn jijɛ wɛ. Mɛ e nyí ɖyɔ̌vǐ bó dán Kútɔ́nú ganjí ɖo 1988 énɛ́ lɛ́ɛ, 1985 énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, a yi mɔ yě din ɔ́, nukúnmɛ yětɔn bǐ wɛ wló. Yě mɛ e bló tatouage ɔ́, tatouage bǐ wó bú, bɔ dépôt ko xo yě. Donc tôt ou tard ɔ́, dépôt ná xo mɛ bǐ. Donc a tlɛ nyɔ́ ɖɛkpɛ ɔ́ gbɔn ɖěbǔ bónú a ɖo hwijɛ syɛ́n hwijɛ syɛ́n ɔ́, ɖɛkpɛ ɔ́ ɖó temps, beauté ɔ́ ɖó temps ɔ́, bɔ a ɖó ná yá wǔ ce glín dó hwɛɖée wú, bó ná ba mɛ ɖokpó géé gɔ́n bó nɔ. Ɖó nú a nɔ mɛ ɖokpó géé gɔ́n bónú mɛ ɔ́ zán, é zán bó nɔ kpɔ́ xá é káká bónú beauté ɔ́ ná bó tɛ wá gblé ɔ́, ná mɔ ɖɔ nyi wɛ zán bɔ é gblé bó ná nɔ kɔn. Hǔn mɔ ɖɔ mɛ jí lé fí e mǐ ɖe din é ɔ́, Talétalénɔ mǐtɔn kpódó Parisien kpó ɔ́, yě sɔ́ ɖo kpɔ́ din ǎ, yě sɔ́ gbe ɖokpó ɔ́ dó wɛ ǎ. Gbě tɔn vo sɛ tɔn vo ko byɔ́ yě tɛ́ntin. Bɔ mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jí lé Alain Kenneth, mǐ ná ɖɔ félicitation ɖó ta towe wɛ ɖo mɛ xo wɛ. Ta towe wɛ ɖo mɛ xo wɛ bɔ nǔ wá ɖo mɔ̌ nyí wɛ. É má nyí ta towe wɛ ɖo mɛ xo wɛ ǎ ɔ́, azǎn tɔn gbe cɔ́. Souvent nyɔ̌nu e ka ná nɔ relation mɛ nú azǎn tɔn gbe cɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ka mɔ yě ɔ́, è nɔ tunwun mɛ. È nɔ tunwun, nú mi kpɔ́n tálé-tálé nɔ ganjí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé azǎn tɔn gbe cɔ́ sín nǔɖé jɛ́n wɛ é ná ɖɔ mì ná bló. Hǔn mɔ ɖɔ mɛ jlé Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ní nɔ kpɔ́ xá yě mɛ we lɛ́ɛ. Dieu ne veut pas la mort du pécheur, mais ní húzú jijɔ. Tálé-tálé nɔ, tu as encore la possibilité bó ná lɛ́ ɖyɔ́ gbɛ towe, bó ná lɛ́ nɔ lě a nǎ nɔ gbɔn é. Má ma ɔ́, énɛ́ e bló a ɖe é nyɔ́ ǎ, ɖó a nǎ wá ji vǐ, bɔ è nǎ ylɔ́ we ɖɔ mémé, è nǎ ylɔ́ we ɖɔ mémé, è nǎ ylɔ́ we ɖɔ mémé, è nǎ ylɔ́ we ɖɔ mémé ɔ́, bónú a ma ka ɖo mémé sín nǔ wa wɛ ǎ ɔ́, a mɔ ɖɔ é nylá ě, é nylá ɖésú. Hǔn fí e mǐ ɖe din é ɔ́, tálé-tálé nɔ kpó Parisien kpó ɖo yovótomɛ din ɔ́, yě sɔ́ ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó wɛ ǎ. Énɛ́ ka ko ɖo agun mɛ nú Alain Kenneth nɛ́. Bɔ mǐ wá mɔ ɖɔ audio mɛ ɖiɖɔ ɖɔ lé nyí mɛɖé ná bló réconciliation lé mɛ ɔ́ ní wá, lé mì ɖo gbesisɔ mɛ bó ná réconcilier mɛ. Mɛ̌ ɖɔ xó ná ɖe? Alain Kenneth ní wá bónú a réconcilier xá ɛ, ɖě hwɛ dó winnyɛ́ gbɔn bó ɖɔ quelle valeur tu as ajouté à ma vie ɔ́ a? Mɛ tí, mɛ ɖokpó. Bɔ fí a ɖe a ɖo publicité nyanya bló nú hwiɖée wɛ. Ɖó nyɛ nyí fofó ɖo hɛn ɖé nu, bónú vǐ ɖé wá présenter hwɛ ɔ́, nǎ gbɛ́, é ná nyí gbɛ hwenu ce ǎ. É ná nyí gbɛ hwenu ce ǎ. Ça veut dire que fínɛ́ din ma lɛ́ zé xó wá TikTok jí mɔ jǎjá wɛ ɔ́, finalité ɔ́ tɔn ɔ́, hwɛ ɖésú a ko tunwun ɖɔ dépôt wɛ ná xo émí. Mɛ ɖě kún ɖo gbe ná yɛ bó ɖo mì ná da ɖo xɔsá bó ná nɔ kpɔ́ xá mì sín zǎn jɛ gbada ó. Donc yá wǔ ɖyɔ́ jijɔ, bó yá wǔ byɔ́ hwɛɖée mɛ. Yá wǔ byɔ́ hwɛɖée mɛ bléwún bó tunwun ɖɔ lé ké ɖɔ nǔ ɖokpó ɖokpó ɖo hwe tɔn nu. Ah, un ɖɔ mɛ, mi nɔ mɔ bɔ mɛ lɛ́ɛ tún nyɔ́ ɖɛkpɛ káká cóbɔ è nɔ yi da nǔvɔ́nɔ ɖé kpɔ́n ǎ. Éeǒ, è nɔ kpɛ́n yě wɛ, è nɔ blá yě ɖó fínɛ́. É ná cɛ nú mi bónú é yi zaan ɖé.